Wel, mae'r Pwyllgor Iechyd a Gofal Cymdeithasol wedi cyhoeddi ein adroddiad mewn i'r gyfraniad a gallu fferylliaeth cymunedol roi i gwasanaethau iechyd yma yng Nghymru. Ein prif gasgliad yw i gefnogi'r ddadl a gallai ac y dylai fferylliaeth gymunedol gyfrannu'n fwy i wasanaethau iechyd yma yng Nghymru. Ni'n awgrymu pethau i'r Llywodraeth Cymru ac i'r proffesiwn hefyd. Yn ein barn ni, mae'n bwysig i cael y safon y gwasanaethau a fferylliaeth gymunedol lan at y safon sydd gyda'r agorau yng Nghymru. A hefyd ni'n awgrymu i'r Llywodraeth dylai nhw cyhoeddi rhyw fath o cynllun genedlaethol i bod yn glir pa fath o gwasanaethau mae pobl yn gallu ffindio yn ein fferyllfeydd ni ledled Cymru. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor y wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.